始まりました。今まで、Discord コミュニティ、フローブロックチェーン AMA に参加していただいている皆様、今回初めて参加する皆様、こんばんは、フロー JP コミュニティリードのソフィーです。本日もよろしくお願いします。声は聞こえてますか？大丈夫ですか？もし聞こえてたら、ザクさん、聞こえてますか？聞こえてるんですよ。これが残念なことに。残念ながら。ありがとうございます。冗談です。はい。いい声、いつも通りいい声が聞こえてますよ。ありがとうございます。ちょっと先ほどまでちょっと寝てたので、ちょっと声が、ちゃんとした声出てるかなと思って。大丈夫です。はい。では、始めます。では、こちらの、AMA、ボイスチャンネルは、フローブロックチェーン上のプロジェクトの AMA を開催して、皆様とご一緒にどんなプロジェクトなのか、勉強したり、一つ上の AMA 専用投稿チャンネルで実際に、CEO へ質問したり、プレゼントに応募したりする場です。それでは早速本日の AMA いきます。第15回フローブロックチェーンIncrementFi Flow AMA 開催ということで、今回の PJ はフローブロックチェーンジャパンの第7回ですね。第7回の時に AMA を開催しました、インクリメントファイナンス、インクリメントフィーですね。フローブロックチェーン上に構築された、DeFi のプラットフォームで、シードラウンドで100万ドルの資金を調達しました。ダッパーラボス、ラティスキャピタル、キミングベンチャーパートナー、そして、クワイエットベンチャーと、そうそうたる、VC です。そして、今回の、メインのお話ですが、インクリメントフィーは、フローメインネットで流動性の、ステーキングを開始しました。これにより、ユーザーは、フローを、14日間、ロックすることなく、ステーキング報酬を得ることができるようになります。ユーザーは、フローを入金して、その代わりに取引可能な、リキッドトークン、STK フローを、受け取ることになります。その辺の詳しい話を。ステーキングフローってことですね。そうですね、ステーキングフローですね。その辺の詳しい話を、ゲスト様から、今日お聞きできると思います。あと、今日の、プレゼントの抽選ですが、5名様に当たる合計200フロー、約、300ドル分ですね。1人当たり、40フローですね。こちらは、ギブアウェイボットにて、行います。今、ドリップさんが、早速、ギブアウェイボットを、こちらの、AMA 専用投稿チャンネルの方に投稿していただきましたので、皆様はこちらのクラッカーの絵文字出てると思いますが、こちらのクラッカーの絵文字を1回だけ、ポチッと押してください。今のところ16人エントリーされてます。今17人になりましたね。エントリーのところが数字が上がってきますので、そちらが、今、こちらの抽選に参加している人数になります。その下に、ウィナーズ。こちらは、当選する人数ですね。当選する人数になります。で、その下に、時間が載ってますが、こちらは、ドリップさんが、調整できます。今日、AMA は1時間の予定なんですが、11時、約11時ちょっと前ぐらいに、こちらの抽選の、方を、止めて、発表する形になると思います。はい。で、あと1名様に、当たる、レアフロートですね。こちらのレアフロートなんですけど、こちらも後ほど多分ゲストの方から説明があると思うんですが、実は、すでに僕は、そちらの、レアフロート保有してます。レア、フロートというのは、コアのメンバーのみですね。例えば、僕の場合だと、フローのコミュニティリードをやってますので、そういう特別な、メンバーのみ、配布される、フロートです。こちらを保有してると、何がいいかっていうと、特別に、そのフロート、NFT をステーキングすることで、毎日リアルタイムで USDC を、報酬としてもらえます。ちなみに今僕がこの喋ってる間も、USDC がどんどんもらえてる状態ですね。そんなめちゃくちゃありがたいフロートというかNFT が、今回1名様に、プレゼントですので、ぜひぜひ皆さん、抽選に参加してください。その抽選方法は
今回、後ほど、質問タイムを設けますが、その質問者の中から、抽選にさせていただきます。なので、必ず、後で、この質問タイムも設けたときに、質問をしっかり投稿していただいて、その中から1名様、当選しますので、ぜひぜひ、質問内容を考えておいてください。そして、最後に、こちらもいつも通りプレゼントです。今回の AMA 参加記念 NFT として時間限定で、先着プレゼントします。ミントするにはあるキーワードが必要ですので、後ほどお知らせします。あと、こちらの参加記念 NFT ですが、スタンプカードのように集めていただいて、今後、フローチェーン上のトークンや NFT や、フローグッズなど、保有者限定の抽選イベントを行う予定ですので、参加者の皆様は必ず AMA 終了後にミントしてくださいね。では本日もお時間の許す限りどうぞ最後までご参加よろしくお願いします。では、第15回フローブロックチェーンインクリメントフィーフロー AMA を始めます。本日のスピーカーは創設者の、ジョニーさんです。はい、ジョニー。Hi, Sophie. This is Jonny here. It's very glad for me to join this AMA again. ということでですね、ソフィーさん、こちらの AMA 開いてくれてありがとうございます。インクリメントファイというのはですね、今年の初めの方にですね、立ち上げたプロジェクトで、私たちはですね、DeFi を、主に取り組んでいるプロジェクトです。で、特にですね、AMM だったりとか DEX、あとレンディングとかですね、こういった機能をですね、フローブロックチェーンに持ってこようとしているプロジェクトです。まず最初に私自身について簡単に話をさせていただくと、私はですね、ビットコインに対しては2017年頃に出会いました。で、サンフランシスコでですね、移動して、ベイエリアで、ソフトウェアエンジニアとして働くときにですね、ビットコインのミートアップに参加して、そこからホワイトペーパーを読んで、ソースコードを読んでですね、これ本当にすごいなというところで、関心を持ちました。そこからですね、ソフトウェアエンジニアとして Google で働いてたんですけれども、2018年に辞めてからですね、仮想通貨業界でのフルタイム開発者となりました。で、そういった中でですね、イーサリアムバーチャルマシン、イーサリアム仮想マシンですね、EVM でスマコンを書いたりもしていたんですけれども、その後フローに出会いました。で、フローではですね、EVM の世界とは違ってリソースオリエントとか、違う仕組みが使われているというところで、いろいろと見ていたんですけれども、ゲームとかそういったのはフローブロックチェーン上たくさん、プロジェクトとしてはあるんですけれども、基盤となるですね、分野である、いわゆる分散型金融というのがフローにはありませんでした。で、ブロックを使った人とかだったらですね、分かっていただけると思うんですけれども、フローではですね、なかなか好きなトークンというのをブロックト上で、載せるみたいなことができなくて、まだまだ分散性が足りていないし、だからこそ分散型金融というところにもっと力を入れていきたいというところで、私たちはこのプロジェクトを始めました。これまでがですね、このプロジェクト、インクリメントファイの始めた、理由というところでした。で、なのでですね、私たち、フォーカスしているのは分散型金融の分野で、フロー上にですね、まだないものというのを作ろうと日々取り組んでいます。で、フロー上でですね、分散型金融のプロジェクトを作ることでですね、フローをですね、より分散型で、パーミッションレスなものにしようと思っております。で、私たち、いわゆる開発者がですね、人々、ユーザーのために、分散型金融のアプリを作るというところで、いろんな人たちが参加してもらえるようなですね、インクルージョンという観点からですね、私たちのプロジェクトの名前は IncrementFi というところにしています。ここからはですね、フロー上でのリキッドステーキング、流動性マイニングとかの、流動性ステーキングとかの話だったりとか、していけたらなと思っております。またその後ですね、質問とかにも答える時間を取っていけたらなというふうに思っています。ということでですね、最初、まずステーキングとはどういうことかというところについて話したいと思っています。で、ステーキングはですね、ポスブロックチェーンとかでは一般的な機能なんですけれども、トークンホルダーがノードに対してデリゲート、委任を行います。で、委任を行ったらですね、その対価として、報酬を得ることができます。なので、ある意味、不労所得という面があります。で、ステーキングをすることで、自分の資産が一定期間ですね、ロックされます。で、もちろんこれですね、利息を得ることはできるんですけれども、一定期間ロックされるというところでですね、その他のところで運用するという機会が失われてしまいます。で、フローの場合だと、ステーキングをするとですね、解除してから引き出すまでに14日間の期間がかかってしまっているというのが現状です。はい。
ということでですね、比較をしていくとですね、リキッドステーキングではですね、ステーキング報酬を得ながらですね、次に流動化するということができるようになっています。で、2つできることがあってですね、1つ目がステーキング報酬を得られること。もう1つがすぐに流動化できるというのはですね、ST フロー、ステークドフローというですね、新しいトークンを手に入れることができて、このトークンをオンチェーンのエコシステムで使うことができます。で、これによってですね、ファーミングに参加したりとか、もしくはブロックにウォレットに入れてですね、価格がどうなっているのかチェックしたりとか、今までできなかったことができるようになります。またですね、レンディングプロトコルに担保として預けるみたいなこともできてですね、トークンホルダーにとって新しい、トークンの使い道というのを提供します。またですね、このリキッドステーキング、ネットワークの分散化の促進にもなりますと。で、今までのステーキングだとですね、で、どのノードにデリゲートするかというのをちゃんと調べる必要がありました。で、これはユーザーフレンドリーではなくてですね、じゃあもう一つの方法としてですね、ブロックとのウォレットを通じてやるという方法もあったんですけれども、ブロックとのウォレットからですね、ステーキングを行うと、すべてブロックとのノードに対してですね、デリゲートが行われてしまうということで、中央集権的な面がありましたと。なのでですね、リキッドステーキングで、これまでのステーキングの欠点というところを改善して、よりネットワークを分散化させることができるよう、分散化させます。ということでですね、まとめるとですね、リキッドステーキングはですね、簡単に使うことができて、かつノードを選ぶ必要がありません。またですね、リキッドステーキングというのを、デリゲーション、誰にデリゲートをするか、誰に委任するかという戦略なんですけれども、APR を最大にするように、デリゲート、委任をしていきます。で、報酬はですね、自動で運用されて、複利が効いていくようになります。で、こういったことに通じてですね、フローネットワークをより分散型にしていきます。で、今ですね、このリキッドステーキングで、委任するノード一覧というのがあるんですけれども、ブロックと以外の様々なノードにデリゲートしようと思っていますし、今もですね、他のノードの運用者ともですね、いろいろ交渉しているところです。で、ユーザーとしてもですね、フローをステーキングすることで、ST フローを手に入れることができて、すぐに、流動性を得ることができてですね、このトークンを使っていろんな運用ができたりするので、普通のステーキングよりもですね、利率が良くなったりもする場合もあるでしょう。はい、ということでですね、ここまでですね、リキッドステーキングの基本的な紹介というところを行ってきました。あともう一つ触れておきたいところがですね、マイグレート、いわゆる移行ですね。移行の機能です。で、皆さんの中にはですね、すでにノードにデリゲートしてですね、フローをステーキングしている人がいると思います。で、そういった人たちもですね、私たちのサイトにアクセスして、ウォレットをつないだらですね、マイグレートという機能を使っていただければすぐにですね、リキッドステーキングを使い始めることができます。なので、14日間待つ必要とかは全くないです。で、この、つないでマイグレートする、この一つのトランザクションでですね、の中でですね、ステーキングしているフローの代わりの報酬としてですね、ST フローの受け取りまで行われます。OK。はい。ということでですね、ここまでがですね、リキッドステーキングの紹介だったりとか、ステーキングって何なのか、あとマイニングという機能についての紹介をしてきました。で、今ですね、この機能、リリースしているんですけれども、すでにですね、10万フローが、預けられていて、この数字自体は非常にいい、出だしかなというふうに思っております。で、このTVL、トータルバリューロックとですね、を伸ばしていきたいと考えていて、ゴールとしてはですね、これを100倍以上にまで育てていけたらなというふうに考えています。というところで、ソフィーさん、もうそろそろ質問タイム入っていいというふうに言ってます。わかりました。では、今、投稿しましたが、これから、質問タイムを開始します。まず一人目の質問。様々な、チェーンが生まれていますが、運営様は、フローにはどのような可能性を感じていますかとのことです。はい、ということでですね、フローに関する差別化ポイントとかという観点なんですけれども、技術的な観点で答えるとですね、フローブロックチェーンというのは非常にユニークですと。で、ソラナとかではですね、デジタル資産だったり NFT というのはスマートコントラクトで作られてあなたがオーナーですという記録が残るんですけれども、NFT 自体はスマートコントラクトの中に格納されていたりとかして、実は中央集権的だったりします。一方ですね、フローではですね、作られた NFT というのはアカウントのストレージにですね、直接格納されるので、
で、中央集権なスマートコントラクトに保管されることがないです。なので、オーナーのコントラクトがハッキングされたとしてもですね、フローサイドで、フローの場合だったらですね、何の影響というのもないような形になります。またですね、フロー、NFT とかデジタルゲームに力を入れていて、ソラナとかイーサリアムとは違うユーザー層を持っているというところがあるなというふうに思っております。またですね、フローにおける分散型金融、イーサリアムとかソラナと違ってですね、まだまだ始まった段階というところで、どんどんやっていけることがあるというところが、フローの魅力かなというふうに感じています。その次の質問に行きます。最近、ハッキングが毎日のように起こっています。ユーザーとして、セキュリティ対策について知っておきたいです。とのことです。スワップとレンディングに関してはですね、すでにダッパーラブスのチームの監査を受けていて、他にも様々なですね、第三者監査を受けています。そういった監査の結果は公開しています。で、この DEX とかですね、レンディングを出した頃はですね、フロー上でコードをデプロイするにはですね、まずダッパーラブスの監査を受けて、その認証を得ることが必要でした。なので、ダッパーラブスチームからの監査を受けたりとかしています。じゃあ、リキッドステーキングはどうかというところなんですけれども、リキッドステーキング、現在監査を受けているところです。ですね。こういった監査以外のもですね、他に喋っておきたいこととしてですね、インクリメントファイルは、10万ドルのですね、保険金というのを準備しています。で、緊急事態のためのですね、対策とかも、打っています。で、DeFi プラットフォームにとってはですね、セキュリティというのは最優先だというふうに考えています。なので、今後もですね、より多くのいろんな観点からのですね、監査を、受けていけるようにしていこうというふうに考えています。はい、ありがとうございました。では、次の質問です。今現在、インクリメントフィーは、リリコ、ブロクト、あとは、ヌンフィー、この3種類の、ウォレットに、コネクトできますが、最近、ですね、最近、ダッパーウォレットを、使うことが多いです。ダッパーウォレットはいつ頃対応予定でしょうかとのことです。はい。ということでですね、ダッパーウォレットに対してはですね、リクエストは実は3ヶ月前に出しています。ただですね、ダッパー側からまだフィードバックというのをもらえていません。アンバーにはいろいろと聞いてるんですけれども、ダッパーウォレットは NFT に力入れているというところで、なかなか進んでいないというところが現状です。で、我々としてはですね、ダッパーウォレットとは連携したいというふうに考えているんですけれども、インクリメントファイ側の問題ではなくですね、ダッパーラブズ側がどうするか、どうしたいかというところの問題になっています。で、フローブロックチェーン上のですね、既存のウォレットにはですね、リリコとか、ブロックトにはすでに対応しています。もちろん既存ユーザーにとってはですね、ダッパーウォレット使うのが一番楽というところはあるかもしれないんですけれども、そういった、フローブロックチェーン上の既存をすでにあるウォレットには多くは対応しています。で、ダッパーウォレットに関しても取り組みたいというところはあるんですけれども、こちらはですね、ダッパーラブス側の判断になっていくかなというふうに考えています。はい、ありがとうございました。では、次の質問です。今、アプリの方を見てもらったらわかると思うんですけど、ファーミングのところのページに、カミングスーンっていう風に、なってる部分、画像があると思うんですけど、こちらの、カミングスーンなんですが、どのような予定がありますか？誰でも参加できるようになるものなんでしょうかとのことです。で、NFT ステーキングプールというのはですね、現状コアメンバーのみですと。で、じゃあカミングスー何が来るかっていうとですね、他のプロジェクトとのコラボですと。で、いろいろと他のプロジェクトとの話をしているところなんですけれども、例えばですね、NBA トップショッツとも話をしていますと。ただですね、NBA トップショッツのリーガルチームと話をしていると、規約を見る感じですね、ユーザーが第三者プラットフォームに引き出すのには制限があったりとかしそうなところはあったりするんですけれども、例えば NBA トップショッツのですね、インクリメントファイのプラットフォームに持ってきて、NFT プールに預けるとですね、ステーキングできるようにする。こういったことをするためのですね、他のプロジェクトとのコラボレーションをするための、カミングスーンになっています。で、将来的にはですね、より多くの NFT プールをですね、作ったりとか、他のプロジェクトのためのですね、プールを作ったりとかしたいなというふうに考えています。はい、ありがとうございました。次の質問なんですが、LSP プロトコルと、フローチェーンとの、タッグで、DeFi 業界に、どんなイノベーションをもたらしていきたいですかっていう質問なんですけど、もし、ジョニーさん、ちょっと回答できないようでしたら、飛ばしますのでっていうのだけお伝えください。わかりました。一回聞くだけ聞いてきますね。はい。
ということでですね、まず、私たちとしてはリキッドステーキングの TVL、トータルバリューロックとですね、現在の100倍にまで伸ばしたいと考えています。で、それからですね、ステーブルコインの担保化とか、いろんなですね、ステーブルコインを活用した、DeFi の、ユースケースというのに取り組んでいきたいなというふうに考えております。現在ですね、ステーブルコインをオンチェーンで連リンクしても利息というのはほぼつきません。2年前はオンチェーンで運用することでより多くの利息を稼げたりとか、アビトラとかもできたりしました。で、もう今ではですね、USDC をオンチェーンでデポジットしても何をもらうことができないような状況になっております。次のイノベーションを起こすためには、より基本的な変化というのが必要になってくるかなと考えていて、私たちはですね、パブリックチェーンのステーキングというのはですね、中央銀行の役割を果たしていると思っております。ただこの役割を活用してですね、フローの担保化だったりとか、ステーブルコインとの、ミキシングとかですね、そういったところをやっていけたらなと思っております。で、ただ、こうやっていろいろ考えてるんですけれども、時間がかかる、リキッドステーキングの 2BL が、成長しないといけないので、まだまだ時間がかかる、これ今後、将来的な話かなというふうに考えています。はい、ありがとうございます。では次の質問です。将来的に、ガバナンストークンと、独自トークンを出す想定はありますか？もしあるとするならば、どのようなトークンエコノミクスを、計画していますか？とのことです。ということでですね、私たちとして、トークンを出す計画はあります。で、このトークンはですね、私たちの、エコシステムに対するですね、参加者すべてに対する報酬として、の役割を果たすようなものとして考えたいなと思っています。ただですね、詳細だったりとかトークンのミックスに関してはですね、まだ公開できるようなレベルのものにはなっていません。ただですね、トークンホルダーだったりとか、プロダクトのユーザーにですね、私たちの利益を還元していきたいなというふうに考えています。またですね、投票のメカニズムを実装して、ユーザーがですね、実際に、ガバナンスに参加する、DAO の形で参加できるような形にしたいと思っております。で、その中ではですね、どのノードにデリゲートするのかだったりとか、排出率をどうするのかとか、このプロジェクト、プロダクトに関わるですね、様々なことに関する決定権を、どんどん DAO 側に渡していきたいと思っております。で、トークノミクスっていうのは非常に重要だと考えています。なぜならですね、ユニを見ればわかるように、プロダクトとしてはいいんですけれども、トークノミクスとしてはダメな、トークンとかもあったりするので、こういったところを非常に重視しているので、将来的に出すトークンでちゃんとトークノミクスも、公開していきたいと思っています。はい、以上。はい、ありがとうございます。では、次の質問で、最後にさせていただきます。日本人に、特別に期待していることは何かありますか？ということでですね、私たちとしてはより多くの日本人に、参加してほしいなと考えています。で、フローの側から見るとですね、英語のコミュニティが一番活発なんですけど、その次はヒスパニック系で中国系みたいなところになっていて、正直フローの日本テレグラムとか見ていると、コミュニケーションがあまり活発ではないなというふうに思っています。私が知ってるよく投稿する人としてはですね、ドリップさんとソフィーさんの2人ぐらいかなというふうに思っています。なので、もっとコミュニケーションを取ってほしいなというふうに思っております。で、そういったコミュニケーションをですね、促進するためにもアンバサダーみたいなものを置いたりとか、していきたいなというふうに考えています。なので、日本の方にはですね、より多くのですね、サポートと私たちのプロダクトに対するフィードバックを、もらえると嬉しいです。なので、ぜひですね、この後テレグラムで、ディスコードでですね、コミュニケーションしてもらいたいですし、恥ずかしかったらですね、私に直接 DM とかしてもらっても構いません。ありがとうございます。今、ジョニーさんからもお話がありましたが、アンバサダー、今、アンバサダープログラムの方を、ダッパーラボスの方から、発表が、されてるのかな確か。はい。なので、皆さん、もしフローのことが大好きで、いろんなその協力をしていきたいとか、実際にフローブロックチェーンで働きたいとかいう方々は、ぜひそちらのアンバサダープログラムの方に、申請の方、よろしくお願いします。はい。では、そろそろ開きにします。ジョニーさん、今日はありがとうございました。Mr. Johnny, thank you for coming today. Thank you. Yeah, thank you, guys. Thanks, everyone. And a special thanks to Zach and Sophie. And thanks, everyone, for joining our community. Yeah, amazing time. Yeah, looking forward in future, if I can participate and introduce more. Thanks for this opportunity. Yeah. ということで今日は、はい。どうぞ。今日は皆さんありがとうございましたと。で、またですね、次の機会にとかもあってですね、いろいろと、私たちのプロジェクトについて紹介できたらいいなと思っています。改めてですが、今日はありがとうございました。ありがとうございます。では、ジョニーさんにお伝えください。この後、
参加記念 NFT の、URL とキーワードを投稿しますので、ぜひ、NFT をゲットしてから、お休みくださいと。Okay, so, hi, Johnny. So from now, Sophie is going to share today's AMA's NFT and the keyword to mint it. So, Okay. If you want, you can mint it. Yeah, sure, for sure. Yeah. はい。では、皆さんも今僕が投稿しましたが、今日の AMA を記念して、NFT を、発行しましたので、ぜひ皆さん、フロートで、ミントの方お願いします。キーワードはこちらですね。インクリメント P の、ローンチ記念として、キーワードはこのように出ます。24時間、明日の、11時59分まで、ミントできますので、必ず、それまでに、ミントをお願いします。それでは、最後に、何か宣伝とかあれば、ぜひ、ジョニーさんお願いします。ということでですね、今日は皆さんですね、参加してくれてありがとうございます。で、私たちとしてはですね、今日参加してくださった皆さんがですね、私たちのプロダクトをですね、ぜひ触ってみてほしいなというところが、強い要望です。で、もちろん将来的に、トークン発行するというところであるんですけれども、今でもですね、使っていただくと少しエアドロで何かもらえたりとかもするのでですね、皆さん、まずは我々のプロダクトを使ってみてほしいなというふうに思っております。では今日はですね、お忙しいところ、お時間取っていただきありがとうございました。はい。ありがとうございます。ジョニーさんに伝えておいてください。あと10回ぐらい AMA やりましょうと。Okay, so Johnny, Sophie wanna held IncrementFi AMA for more than 100 times. Okay, yeah, thank you. Thank you for. Okay. もう一個つけた。Yeah, let's make it happen. Yeah. Yeah, let's make it happen. はい。ではこれにて、第15回フローブロックチェーンインクリメントフィーフロー AMA を終わります。今日のアーカイブ動画は、ドリップさんに、撮っていただいてますので、後日、公式の YouTube にアップします。はい。毎月はこんな感じで定期的に AMA を開催します。Twitter やアナウンスチャンネルや AMA 専用投稿チャンネルに記載しますので、必ず、通知をオンにしておいてくださいね。では、この時間のお相手は、ソフィーと、ジョニーさん、そして通訳のザクさんでした。皆様最後まで聞いていただきありがとうございました。また、この時間にお会いしましょう。はい。では、ジョニーさん、ザクさん、おやすみなさい。おやすみなさい。皆さんもおやすみなさい。バイ。Yeah, thank you guys. Bye bye. バイバイ。Okay, so Johnny, please start your presentation. So first, do your self-introduction and then explain about your project. And since I'm going to translate your presentation, if you feel you already talked enough, please stop and I will do the translation. Hello. Am I still? Oh, okay. So please start. Yeah. Sure. Thanks, Sophie, and thanks, Zach. And thanks for everyone who joining this AMA. This is a dry run, aka Jonny, from Increment. We started Increment sometime earlier this year, and our objective is to build a set of DeFi primitives or infrastructures that is you can think of like a must-have on each of the public chains, including right now we have AMM DEX and also lending and borrowing platform. And right now, this time it's a liquidity staking getting launched on the Flow blockchain on the mainnet. Sure. And for a little bit of introduction about myself, my background, I'm a native crypto holder and developer. I purchased my first Bitcoin back to 2017 when I graduated and moved to San Francisco Bay Area. Started working as an engineer, and I attended some meetup. So I went back home and read some original white paper and source code of Bitcoin, and I somehow got fascinated about it, and I know that is the future. So that's the very beginning. And after that, I worked as a software engineer in Google for several years, and until 2018, that I decided to quit my full-time job and then started as a short-term developer into the crypto space. Started writing Solidity smart contracts and doing some security auditing in the EVM space for quite a while. And after that, until 2020, we get in touch with the Flow blockchain. And things like the underlying mechanism and primitive is still kind of different from the EVM. We somehow know that we can 100% for sure knowing that something like a resource-oriented model is a very unique and it's a very
it's some kind of fundamental creative that is something that we haven't seen before on the EVM and its account system side. So, but like according to our observation back in that time years, although like Flow is widely known, or it has very rich ecosystem in the NFT space, in the even in the gaming space, like it's kind of a missing. There is very key important infrastructure kind of missing in the space, which is finance or decentralized finance. Because like Flow has been criticized for quite a while, so for not being so decentralized. And this is one thing. Another thing is like if you have used the Blockto swap before, you know that like they're still like it's kind of halfly, you can think of like a halfly centralized thing, because you cannot easily onboard any of the token you like. This is one thing. Some other things still, some other key pieces are missing inside. So that's our original observation, and that is our viewpoint. That's why we started Increment. Okay, thanks. And kind of a lengthy translation for you. Like, that's basically the introduction why we started Increment, and what is Increment is basically focusing on. I would say emphasize it again. Like it's we are focusing on the decentralized finance part and try to build everything that is missing. And we thought it is missing on the Flow blockchain, and we try to provide one more decentralized, more permissionless, and also like easily financial products that is needed for the token holders, that is needed for the people. So it's a build by the developers and build for the people, and also build for the users and the token holders. That's a short conclusion. Yeah. Go ahead. So that's a basic introduction. That's a basic introduction myself and about Increment as a whole. Like for CCMA, I'd probably like to introduce more about liquid staking on Flow and what it's meant for, and what is it's beneficial, why it's beneficial to the token holders, the node operators, and also the whole community, right? And every other project on the Flow as a whole. And I'd like also to answer any of the questions regarding liquid staking, regarding Increment, and regarding anything like as you like. Should we just get started? Okay, so please start explaining about your liquid staking. Oh, okay, sure. I'll be trying to put it more slowly and put it into segments for easier for that to translate. Let me get started. So I think the first thing is we need to explain what is staking. The staking is the basic requirement or basic mechanism that is it's easily foundable for each of the proof of stake based blockchain. It's kind of allowing token holders to delegate their tokens to nodes. So at the same time, you can earn some of the staking rewards of the return. You can think of like a passive income, right? But the thing is, by doing so, usually your staked funds are locked there for a few moments or even for a few weeks, and we call it unbonding period. So the thing is, you get the benefits of earning interests, earning staking rewards, but you have to pay a cost, which is opportunity cost that your funds. By the time you request to get your funds back, you have to wait for an unbonding period. Usually it takes several days, and on Flow it's 7 days to 14 days as the maximum before you can get it withdrawn. Zach, please. Okay, please start. Sure. So as a comparison, like what liquid staking means, it means that it is still allowing users to earn staking rewards, but at the same time, you can keep your liquidity, you can keep the tokens. You can think like you get instant liquidity, like I mean, in one word, actually, it allows you to do two things at the same time. The first is you're still entitled to earning staking rewards, and the second thing is it frees your. I mean, it unlocks your liquidity away, and you can. At the same time, you'll be returning with ST Flow or some kind of token derivative that you can transfer it, you can hold it, and you can use it in your own chain ecosystem at the same time. So it opens a new way and opens other new opportunities. Like for example, you can use the token derivative to participate in some of the farming strategy, or you can also hold it in your wallet and seeing that the token derivatives price growing over time. And furthermore, you can depending on the on-chain strategies, I mean, maybe you can deposit into a lending market and use that as collateral to borrow other funds. So it opens a new total world for the token holders. This is the first thing. Another advantage of liquid staking is it actually helps to decentralize the network. I mean, if you have doing some of the staking on the Flow by yourself, for example, on the port, you should be able to
I mean, you have to specify a node which you are going to delegate to, right? And you have to they direct you away to GitHub to ask yourself to pick up a node ID and then filling up a form and things like that. Like it's not that user friendly if you actually there are two ways for staking on Flow. One is on the port, another one is like by staking on the blockchain. And if you check it out, like a lot of users, they're actually like staking through the blockchain interface. But the thing is, underlying the blockchain staking interface, all those staked tokens, they are delegated to the blockchain node. So it's a kind of centralized or what if there is some kind of single point of failure that blockchain node go offline? Then all those staked users, they are not going to receive any of the staking rewards, or they might even be slashed. So that is a disadvantage of traditional staking. So, but as a comparison, like liquid staking also helps to decentralize the network. Yeah, Zach, go ahead, please. Okay, go. Thanks, Zach. So I basically talked about some of the benefits that liquid staking brings. I kind of make an easy conclusion is like it's a ease of use to the users. So they do not need to choose which kind of node they need to stake to, but instead, like the liquid staking, here are the delegation strategies that it will handle the delegates and distribute them for the sake of to achieve the best or optimum staking APR the liquid staking protocol can provide. And some other things, including like during liquid staking, you do not need to manually claim rewards because like on each of the epoch, the reward are claimed automatically and you can think of it like auto-compounded rewards because like it's automatically claimed and then restaked into the protocol. So you're going to see that the token derivatives price, which means like ST flow price against flow, is going to grow epoch by epoch. And some other benefit, like as I mentioned, it helps to make the flow network more decentralized because like we do not spin up our own node. And actually here is a set of a list of nodes that is going to receive the delegates. And right now, like the node list including the Hashbox node, which is run by the Hashkey team, and also the Versus marketplace on the Flow, and also nodes run by the blockchain at Berkeley. And we are still in talking with some of the other professional node operators, including like Ubisoft, Figment, and official Flow team. So some other benefits I would say is the users, they will be getting the ST Flow to obtain instant liquidity and to use it in the on-chain ecosystem. And they have another option comparing with the traditional unstaking is that by other than the normal unstaking and to wait for 7 days or 14 days, the users can now redeem their ST Flow tokens back to Flow immediately on the DEX. So depending on the liquidity condition and the pool depth, sometimes they might even get better rates than normal staking. But at least it provides another option for users to decide what to do when they try to unstake. Yeah, and it provides more composability, like things like that. Yeah, go ahead, Zach. Thanks. Okay, please go. Thanks, Zach. So that's the basic introduction of liquid staking. And I'd like to mention one thing that we built, specifically a feature that we'd like to share with the community is the migrate. Migrate means that if you're already a staker, a traditional staker, delegated to a node, for example, and if you head over to our liquid staking site and connect wallet, and here the tab you'll see is a migrate, which means you do not need to first unstake from node and then stake again, because it might take 2 weeks before you're able to withdraw your token. Instead, you can just try the migrate feature. It will be what the migration is doing is that it will try to migrate to your it will migrate to your staked position and get it managed by the liquid staking protocol. And as a return, in the same transaction, in one transaction, you are being minted with a ST Flow token to represent your staked position. So that's a very unique feature, and that's very convenient for the existing staker. So yeah, that's I'd like to share one additional point with the community. Zach, please go ahead. Yeah, so that's a very basic introduction about the liquid staking, what benefits it provide, and some additional features we built, including migration I just mentioned. And right now, after about 10 days, one epoch, we already see that around 100,000 flow has been liquid staked with the protocol. So the thing is, we haven't launched our token yet. So there is basically no incentive layer other than the farming opportunity. So
I mean, that's a really amazing number that we see. And we'd like to grow the liquid staking TVL and its adoption, the usage of ST Flow token very soon. Like, our goal is to at least scale it up at least 100 times more than the current number. Yeah, that's a thing. And I'm ready to answer any of the questions that community members may have, like anything you'd like to ask. And thanks, Zach, again. Okay, so currently there's various public blockchains like Solana, Polygon, Polkadot, Cosmos. What do you think the strengths or what differentiate Flow from other chains? Yeah, so that is a very good question. Like I'll try to explain in more like kind of a technical way, because that is the first our first impression with when we touch a Flow and it's a account system is that like I know like the Flow virtual machine and its account model is kind of unique. It's actually derived from Libra. So there are programming concepts and design options that actually derived from Libra, and it's a move virtual machine. We know that like Aptos has already launched a mainnet, but actually you can still categorize Flow as a kind of a superset, including with included into the Move universe. Like for example, on the Ethereum or even on Solana, like the digital assets, NFT, or any of the token, they are actually not owned by you. Like it's just like there is a smart contract, a token contract, or an NFT contract. They are doing some billing, or they are doing some of the recording. The recording is saying that you are the owner of these tokens, right? So all of those things are like centralized within the smart contract. But like on the Flow, it's kind of different. Like the account model entitles you to really to own the digital assets, to own the token, because any of the asset, including fungible token or non-fungible tokens, they're actually stored directly within your account storage, under your own account storage. It's not included anywhere on the centralized smart contract, right? So that comes to very different design patterns, because if on the EVM side or even on the Solana side, here we know that here the admin any of the big project or any of the smart contract, here the owner account or admin account. What if the owner account got compromised? So basically, the admin, the contract admin is going to compromise any of the privileged functions and affect all of the token users or all of the token holders or NFT holders. But on the Flow side, it's kind of different, like because still the contract may have some kind of admin account, or you can think like that. But like even if the admin account got compromised, your digital assets has already been stored and owned by you in your own storage area. It's not going to be compromised. So that's a very unique feature. That's technically wise. Technical speaking, it's like that. But like some other feature, including like we know that Flow is focusing heavily on the NFT side and heavily on the on digital game side. That's very unique. They have different user groups than like let's say comparing with Ethereum and comparing with Solana. Like because I know DeFi is very popular and heavily used on the EVM side and on the Solana side, but actually like on the Flow side we still like it's still in its infancy mode. So here's a lot of potential, huge potential to grow for us here, and we have to do a lot of education, and even we need to build the user interface much more intuitive to get users more understandable. Yeah, thanks, Zach. Okay, so in the DeFi space, hacking is so popular. Like once a week or once a day, there's always hacking. So as a user, we want to know how secure your platform is. Could you tell us how you're protecting your platform from those bad behavior guys? Oh yes, for sure. Like for since we built several products like for the lending and the swap, like they actually got audited and audited by both the Deppers team and also we have external third-party professional auditor called Oak, and you can find the auditing report regarding these two products on our documentation site. That is first thing, and that is even before we have launched the DEX and the lending, even before like the Flow has changed their deployment feature, because previously, like to deploy a contract on Flow, you need to get some of the approval or auditing
before you can get the authority to deploy it on the mainnet. You have to get the authority or get approval from the deploy labs. So that's the thing, and that is for the DEX and for the lending part. And for the liquid staking part, like right now it's under auditing right now. Like so, it's kind of hard for us to find someone who is familiar both with the staking mechanism flow and familiar with cadence. We have to find some guys who is good at these two areas at the same time. But like we already in touch with Kudoski, so they are already auditing our contract and our platform right now. And this is one thing. Another thing I'd like to mention is we have set up an insurance fund up to $100,000 US worth of to cover any of the losses that user may have. If unfortunately there was some exploits to the platform, like any of the exploited accounts will be reimbursed by means of this insurance fund. This is another thing, and the final thing I'd like to share is we also set up with a bug bounty program to not to say to encourage the white hats, but just to what if some emergency things happen, like white hats may come to help and to take out the bounties, things like that. And I know that as a DeFi platform, like security is always number one priority thing, and that is our mind. And we like to still like to hire more professional additional auditors. This is one thing. Another thing is to cooperate with like for example IncrementFi, those white hats DAO to get it more protected. Yeah. Okay, so when are you going to support Dapper wallet? Okay, thanks, Zach. That's also a good question. Like we have actually submitted the request form to the Dapper wallet team a long time ago, about like 3 months ago. But we haven't received any feedback from them yet. I tried to ask Amber, like which is the Flow Asia lead, to what's happening inside. Like their answer is Dapper wallet is more focusing on NFT side. Like for example, if you log into the Dapper wallet, you are not going to see any of the other fungible tokens. You can just fund a Flow and USDC, and that's it. But you're going to see a lot of NFT projects already being supported by Dapper. So I think I'm still trying to push it forward to put up some narrative to the Dapper wallet team to see can we get it through. But like what I'm trying to say is we do like to integrate with Dapper wallet, but right now the decision is not made in our hands. The decision is not made in our own hands. That's the thing. Another thing is we try to integrate with existing and any of the other wallets on the Flow blockchain, including like Photo Wallet, Lilico, and also NewFi. So for Lilico and NewFi, they're actually non-custodial wallet. You can think of like they are similar to MetaMask on Ethereum, like the private key, the mnemonics are in your own hands. I think that is very good for me, but I know that might not be good for some of the traditional users. But still, like we support Blockto wallet. It's like you can use your own email address to log in and to interact with a Black platform. So yeah. Like as I said, like for Blockto, for the Dapper wallet side, we are still trying to push it forward. But like probably we have to wait for their decision and opinion. But I'll try to influence them. But for now, like you can either use a non-custodial wallet like Lilico and NewFi, or you can choose Blockto wallet because that is kind of easy to do. Yeah. Zach, go ahead, please. Okay, so one participants went to your site and other than Increment core community members NFT pool, there's another one showing coming soon. So what is coming soon, and who can access to that functionality? Oh, okay. Right now for the NFT staking pool, it's only supporting the core member float for now. Like what's coming soon means like we are talking with some other projects. So I don't know if you guys know about the project called FlowMe, but like it's kind of they disappear suddenly. Before they disappear, like we do have some talks with their team because they decided to launch FlowMe on the Gaia market, and they also decided to launch a token. So we actually are in very good condition with them and waiting for them to launch. And that is example like for coming soon means. And we are also in talking with a Top Shot team. But like the Top Shot concern is their legal team is we're still trying to argue with their legal team because it looks like on their terms conditions, there are some kind of restrictions that
discouraging or disallowing the users to withdraw Top Shot to a third-party platform. So that's the thing. But like, if it can go through, then what it means for Top Shot users is you can stake Top Shot and earn some of Flow tokens, and those Flow tokens will be sponsored by the Dapper team. But I mean, that is something we are trying to make it happen right now. But like, it's not guaranteed because like we are struggling with our legal team. And for more, like, I know. I don't know if I can say it, but like Emerald City, they're probably going to launch a token, and probably that is something that is we can do to collaborate with them to open the NFT staking pool. So for now, like let's back to the topic. Sorry, like for now, like only the core member NFT is stakeable into the pool. But in the future, like we do anticipate to see more pools, more NFT pools. We can collaborate with a third-party team or any other NFT projects living on the Flow blockchain. If they do like to open a pool, and we can do it. It's kind of permissionless. We just need to know the parameters and the rewards, those setups, those configs from the team, and then after that we can do it. Yeah. Okay, so by making a collaboration with Flow Chain and LSP protocol, what kind of innovation you want to bring to the DeFi industry? Okay. I think that's also a good question. Like, but like it deserves more explanation on that because the first is we want to see the liquid stake flow. It's TVL and to scale it up at least 100 times from our current stats. And after that, then we can do more things. One example I can give you is to do some to combine the collateralized stable coins together with liquid staking. So we know that right now in the current macro environment, like the US is trying to still they're doing some tightening, right? So the thing is, we are seeing for example, the stable coin, their lending rates is actually you can minimum get you can basically get nothing from by lending your USDC or stable coins on chain. That is because like the macro environment determines such things. It's unlike like 2 years ago when on chain there are a lot of on chain money market opportunities that you can tokenize your USD or tokenize yen and then deposit onto on chain money market and earn some yields because like back in that time, like the on-chain, the on-chain interest market provides more yield than off-chain market. So there is arbitrage opportunity. So a lot of money, a lot of capitals, they are fluxing into the on-chain to do arbitrage thing, I would say. But today's thing is still kind of different. Like you are basically obtaining nothing by depositing your USDC on-chain, right? Then why are we still seeing so many USDC sitting on the say Aave or sitting on Curve, waiting for their? Why don't they just cash out and then to purchase some US treasury bond, right? So the question is, in order for DeFi to innovate in the next step, I think like some fundamental things need to be changed. Like we have to focusing on the staking side because you can think of like staking. I mean, the public chain staking, they provide a very basic cash flow, a very basic yield. It's like a central bank, and by leveraging this thing, for example, if we can collateralize a flow or collateralize any of the other staking-based public chain tokens, then collateralize and then mint it with a stablecoin. Let's just call it USD flow right now. The USD flow is coming to birth, and it's on its first day, like it's bearing some of the yield. It's like it's something very unique that I haven't seen on any other chain, and probably it didn't even exist right now. But that is something that we can consider to make it happen. Once the liquid stake flow, their PV grows past certain level. So that is something that is something like I like to share for today. But like it still takes time to happen, and we are still waiting to see the liquid staking TVL to grow past certain level to make them mature. And some other thoughts might include still, let's focusing on the staking side of things. As I do the comparison, like the staking is, the public chain is like the on-chain central bank. And surrounding those central banks' interest rate, there are a lot of things can do. Just stablecoin is just one of them. Other things may be like interest rate swap, or you can
as we know that for now, Flow is providing 8.8% of the APR, but if the staking rate they grow up quickly. Right now it's 70%. What if they grow up to 90%? One thing is the staking interest you're going to receive is going to be diminished back to 5%. Then what we can do is to provide some of the interest rate product to guarantee you with a fixed rate return. But still, that is something we need to consider, and we cannot make it happen until the liquid staking thing they grow past a certain level. Yeah. Sorry, it's kind of a lengthy reply. Go ahead, please. So do you have a plan to release your own governance token or any kind of tokens in the future? And if you have such a plan, could you tell us what kind of token economics you're planning? Oh, yes. It's also a good question. Thanks, Zach. We do have a plan to launch an incentive layer. You can think of it like a token to engage and reward all of the participants, including the DEX users and the liquidity providers, and also borrowers and lenders, and then the liquid staking partners and some of the node runners that we partner with. In terms of details tokenomics, it's still, it's not under design, and we haven't decided each of the aspects of details yet. But what I can say is our goal is to provide a real yield, real on-chain yield, and stream back to the token model, and then back to the token holders and product users. So you can think of and this is one thing. Another thing is we decide to other than the yield way, something that we decide to is also to implement some of the voting mechanism for the to build something like a DAO for the users to decide which of the protocol parameters that we should adopt. For example, the parameters may include which kind of nodes that we should delegate to, and the emission rate, and how can we determine emission rate, and how can we separate the streams, the reward streams, to different pools, and who is going to get the most beneficial out of that, things like that. So yeah, I know that tokenomics is a very important feature in any of the project, and we know that for example, Jonny is a very good product, but its tokenomics is not that good because the token holder is actually not receiving anything till now. So that is not something we do. That is not something we'd like to do. So we'd like to do something is to really engage and reward the token holders and the users, and then build up a kind of a closed loop system. Yeah. Zach, go ahead, please. Okay, so what's your expectation to Japanese community? I'd like to see more Japanese community members to engage with our products and give some feedback. Because right now, it's not only a problem to our own project, but I see that on the Flow side, it looks like still the English community is most active. This is one thing. Some other communities I see more active, of Hispanic community and Chinese community. They're also very active. In the Flow, in the Flow Japanese Telegram, it looks like not so many people are actually talking about the products and the news and things like that. I know some very active community members like Drip and also Sophie, but maybe I don't know. I'm not so familiar with other guys because I'm very active on Telegram, on Twitter. I like to see more engagement and to maybe give us more feedback and some suggestions. Yeah, we're also considering if it's necessary to come up with to set up an ambassador program to engage more Japanese users or to engage more other areas users. So yeah, still give us more support and feedback, and or directly talk to me, tag me on Twitter, on Telegram, on Discord. Yeah, I'll be always there. Yeah, thanks, Zach. Okay, so Jonny, is there something you want to tell at last? Regarding what I think actually this is whatever you want to say. Yeah, I think this is a very good time for me to come here again because it's my second time. I know it's kind of challenging, especially for Zach to translation some of the lengthy and the technical points. But I do appreciate all the support I get from Sophie, from you, and from the community as a whole. And I think there should be another chance I come in here in the third time to introduce more. And for now, we do want to request, or we do want to ask community members to especially try our product, because I think
What I can say for now is we will launch some of the retroactive airdrop to the existing participants, existing users, things like that. So you do not need to wait for future until the token has been launched. Because we'll engage more community members and reward existing users. Yeah, that's it. Thanks, Zach, again. はい、ということです。You're welcome.